Ulée masalah peuék meutroe masyarakat. Nyan di tanyoe, nyoe ka lheueh peue jinoe, saboh teuk ka tamah lom, nyoe dikeue droeneuh baroe keu takheun lam, deungon na baroe dahulu nyan ka geupeugah jinoe nagara keu ligang. Bah beu tanyoe beureukon gang mana teungoh nyoe ka geupeue, ka tapeuék lom. Di nyoe gam berarti kon beuet. Nyoe nagara Aceh, di langsong laju ka nagara Aceh. Nah, nyan nyoe, maknanya teuntra gam beureukon. Inoe ka hana lé takheun teuntra gam. Kheun teuntra nagara Aceh. Nyan peue? Tapi, sabab peue barangkapeue bansa droe teuh, nyang peumulia droe teuh, nyang peuyuem buet droe teuh cit. Manggoe, kan? Nyan nyang disebut. Maknanya, deungon peue nyang tapeubuet, deungon lé gob, gob nyang hana gob, gob nyang ngieng. Nyoe, kan? Nyan masalah juga beuna nyang perdana menteri. Geutanyoe hana tausul, hana tapeue, watée na masalah sabab Asai duek barangkapeue mantong tanyoe teuntée na geujaweub. Nyang salah. Di watée geujaweub nyan, soe peubuet nyan, wali na inan, droeneuh kheun keu droeneuh lé wali, ka meumeuntroe, nyan ka jeuet keu perdana menteri. Berarti droeneuh wali nyan. Droeneuh wali nyan. Kon nyang hana meusangkot ngon geutanyoe, kan? Ya. Dan hak droeneuh biasa nyan. Paham, ya? Ya. Ai ka dipeuleueh lôn tanyoe, kan ya? Wali pun bermakna perdana menteri daripada abah wali teubiet. Ka meunan? Meunyoe wali nyan meunurot Perak, mina bak seumayang di ulôn. Meunyoe wali pun hana bak bicara. Hai ka mana teuga, teuga ngon hanjeuet meunyoe nyoe kan di burung, bubur beureukat hanjeuet. Ka teuga, ka teuga dulu. Cuma peue mantong lumpu peukara jinoe, wali mangkeu nyoe peurintah wali, sinyoe cap geubika. Ka jak. Lagèe banyak meusambung-sambung, sambung-sambung. Lagèe nasib lôn nyang ka lôn hadap. Mandum gadi leubeh lupa. Cok péng, buat bloe barang di dalam macam. Sehingga baroe lam plôk nyan ilôn, surat kukirém keu droeneuh hana jeuet teurimong. Ulôn dan tabung kai jungkoi di gurèe ka MP GAM. Kan? Ya, ya, kan. Ya. Ilôn cit teurimong dan péng peugah-peugah nyan. Kemudian teuma, deh peristiwa nyang keudua patai dan tengok na kurang beli. Aduh, lôn culik sementara dua uroe baru terima. MP GAM. Aduh, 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 aduh. Kita saya. Nyang peue nyang hana, buet. Nyang tali, nyang timbak bak maté nyang nanti, nyang teubi kat kuneng. Nyang teubi. Nyang ban teubi lanjut. Gak, nyang keutom, dua gadun, nyang keujak bak penjara baru. Nyang baru klik kat kuneng. Lôn itu lam penjara. Klik penjara. Kalau dia, kalau dia, kalau Ka na jijih nyang kuat, ya, dek lôn meuteula ya bincang peukara nyang baji, dek nyang kuat baik. Peureulèe dek peugah. Mantong jih. Man, hai nyan lôn hana jih peukara, nyang penting talawan nyawa nyoe. Kon keu talawan bansa, talawan rakan seutia, talawan ureueng nyang sajan lé Meulayu peue. Ya. Ha, trok bak tapunoe wie tangen, meutanyoe ka musibah, awak teuh. Pane nyoe lagèe nyan. Cuma nyan hana jeuet tateurimong, lôn jeuet tateurimong. Sabab lôn ban lôn teubiet lam penjara ka peue? Ka MP GAM. Ya. Peue peukara lôn? Meudroe leubeh teupeu peukara ureueng tuha di Malaysia. Jadi lôn hana jeuet ka. Nyang Nyang timah hana bri paham ini. Hana ilmu teupeu lah, kan. Jadi, mantong dipeugah, dipeugah, dipeugah. Lôn peugah kah, dia peugah sapeue? Peugah mantong, lôn meuhôi kah. Nyang peureulèe keu lheueh. Nyang peureulèe kah na lheueh jungkat. Lôn keu lheueh lima. Lôn malu urusan kah, hana urusan. Meuhôi nyang buka puasa rumoh lôn, nyan mantong kah. Habéh. Boh jipoh, boh jikeudong, boh dusun mata, keunyan ka peugah beuh. Lhèe goe boleh nak lôn. Kan, paling teuga 20. Lôn sewa moto ka, kuturi beungoh hana that buat haji. Lôn cok risiko. Teuma barang nyang lôn bloe kan barang MP GAM, aneuk AK-75 nyoe, pistol keu muda, keu adek, keu lôn na padub krek. Ureueng nyang lé-lé. Kong ngon droe. Meunyoe beureuloh siang, meunyoe beureuloh laén. Cuma sesuai ngon teubiet kenyataan nyang meunan sabuta bak peue. Mantong kupi ma demi rumoh tu, Pak. Peue? Meugantung hukuman maté. Kon jibila nyang ban sajan ni. Kaba apa lagi? Uroe nyoe sesuai dengan su peurumoh jih nyang sajan droeneuh uroe nyoe. Nyan neupeubeutôi beutôi nyan ureueng inong. Nyan lagèe adoe tanyoe, bèk neutamah kuto lé jih lom. Bèk balah telepon meukiban gurèe, meukiban gurèe. Kirém beulanja keu aneuk, bèk di almarhum ayah. Kan hana tanggong jaweueb. Keu keuadaan di nanggroe, lôn meusalah droe ngon droe ureueng tuha Malaysia. Aneuk miet nyoe nyang lé droe hana peue-peue. Lam jabatan peue nyang geupeugah bak awaknyan? Awaknyan peugah di balon na. Peugah peurangkap nyang woe gurèe ka tapreh kamoe nyoe gitu, dia mupakat telepon. Meunan cit lôn uroe na hubungan dalam. Pak mantong, kiban nyoe ka troh keunoe, padub inam, bi peue-peue nyang na mudah. Bèk deuh-deuh bak ureueng gampông, bèk jikok maté na padub. Na geupeugah peue saja lôn, bak peue kuta baru, bèk bak cara droe teuh. Ya? Pai meuthong bak cara lôn ni na nyan. Ka tupèh até. Sesuai dengan dari lôn, lôn peutupie keuadaan. Bukan lôn tamah keuadaan. Tujoh boh aneuk agam meunggau bubena na. Kan hana geujok upai lagèe 20 juta geujok, 60 geujok. Na lôn nanggroe. Lôn 2000 lôn teubiet dari Sileuk nanggroe. Abéh kem lôn tamong di Aceh, mulai si Amat Kandang, si Amat Yaya. Si Amat Yaya meunyoe laén keumai balot nyoe leumah lôn bèk keu rupiah. Nyoe mantong udép di muka. Amat Yaya. Nyang teuntra nyang keu jeuet keu panglima di Aceh, meunyoe meurumpok ngon lôn, bèk keu karu nyoe masa ikon kreh. Lôn han sanggob, lôn beukah ureueng kon gét, ureueng han sanggob lôn pike nyang lagèe nyan. Sehingga lôn cok saboh peuntôh lôn teubiet. Keunape? Lôn mantong udép. Ma, ladôm ka maté, kon cahé caheueng. Ya, cit lôn, lôn kheun caheueng, lôn, lôn dasar. Jiwoe awak nyoe teungku jak bak lôn, nyoe ban ka ipeubuet hana lagèe lam buku wali, lagèe kasét wali. Bèk tanyong bak lôn, lôn ureueng wali keuh. Nyoe lôn tuléh cuma bak ulèe. Lôn ureueng Aceh. Mungkin Teungku Kade, na lôn telepon dua ngon raja nyoe meunoe lagèe Teungku Kade. Pun saba, ka ikuti drama awak nyoe. Nyoe meukeue lôn peugah. Karena lôn telepon. Aneuk nyan antara ureueng Aceh, ureueng Aceh ka neucok saboh sifeuet hana beutôi, neumupoh sabe keudroe-droe. Ha? Peue sabab? Di idéh nanggroe, meunoe nada. Di luwa nanggroe meunyoe iwoe beudé tacok ureueng tatimbak, nyoe ka kon irama. Peujuangan wali hana pernah teubiet lagèe nyoe wali. Ha? Karena peue lôn na lôn baca, na lôn deungoe. Ayah pasai ureueng sajan lôn, beutôi. Doktor Mukhtar keumawe ngon lôn sabe tiep uroe beuet. Mai nanggroe nyan ureueng awai, ikot ureueng awai. Nyan barang lôn. Meunan pribadi, ureueng awai droe ka mita ureueng awai. Mita nanggroe Aceh laén saboh, nyoe kamoe jinoe peubuet di Aceh. Sehingga lôn teujadi, lôn beudôh lom, lôn beudôh Malaya. Lôn pih lôn woe, lôn na lumpoe ada ata brôk, hase ikreuk oh droe lôn ibuloe beulada jih, iba Malaya kai boh lôn cok lumpoe balek, gét jeuet lôn. Ternyata trok nanggroe keudéh nyan lagèe Sasbi, hana patôt jih jak geuboh komandan operasi di Pasé Beunteupeue. Sasbi han turi droe, ubit nyang kamoe empat leubeh turi. Nyoe Sasbi cok kajak beuseu'um pih jih reugam cok imé. Si Daud Goneng ka beutôi. Ha? Hai si Daud Seumbong Muli. Khanduri si Daud Goneng bukan deh. Nyang teumbok si Naji ko. Beliau ka beutôi Gurée Muli, ya. Krisis ma bak seumula beudeh ngon ureueng tuha nanggroe, ureueng tuha inong ka bungkôk bak rueng itimak deungon seumula beureuta. Nyan peue rah hana, kan? Nyang peristiwa nyoe ngon droe ni, karena droe ni apa tiang? Nanggroe tiang Daud. Nyang uroe nyoe kan keramat Abu Sufyan. Ikut termasuk saya Abu Sufyan tu yang na. Kiban tata udép di dalam perjuangan, empat nyang 70 buet. Cara, aduh, cara ni bayar. Ka benci ke dah zaman tu. Sabab nyan keu ata ma jih, ata perjuangan tanyoe tu. Bèk deungon sebab bèk, oh, kubeue meulabô, bèk meulabô kubeue laén nyang keumah. Droe-droe ni Malaya nyang putih, tan kamoe hana mungkin mulo lé nanggroe Malaya. Pun hai, ni masa perjuangan yang apa? Ada yang baik kan? Tak boleh sejarah telepon. Pun hai lé. Tanyoe dan belum lambut nyoe. Niet teuh na laén. Tameulakèe bak Po, meunyoe tanyoe maté beusyahid. Nyoe nyang niet tanyoe, saban sama tu. Peue luwa, peue dalam. Tapi, nyang meurumpok syahid nyoe meurumpok susah dan sifat. Tu nyoe ni. Cuma nyang keujeuet phon that ilèe, geutanyoe manusia. Sifeuet deundam nyoe mandum na. Tapi beuneuteupeu. Hai lam ureueng chik lôn pih ka hana lé chik. Neupeu nyang iba gara. Sabab bukon ngon geutanyoe, sabab na perjuangan. Dah, nyan bayi nyan. Jadi, tanyoe, masalah lôn peugah nyoe, bloe syahid nyoe tapeureulèe dan susah. Dah hana tabloe ngon péng. Nyoe teukeudi haba peue dan peugah. Peue keuh ayah teuh, peue keuh adoe telepon. Nyoe, langkah peudeungoe mawöt nyang nyan watèe ka teunayat droeneuh Tuhan, hana leupah tailak. Kon beumakna tapeugah peue kafé, ya, peue tanyoe hana. Mudah lé tanyoe, nyoe pun di luwa. Ureueng nyang di dalam. Nyoe hana tatu'oh cara bak geumeu'en peue keuh ngon sipa-i peue keuh ngon tanyoe. Nyoe nyang tameulakèe sabe gobnyan, nyoe syahid, nyoe gobnyan hana lé beusyahid. Peue nyang di luwa tanyoe lé ka glak, nyang kuningan nyan. Tapi gobnyan di dalam beusyahid. Ye, takheun buet awak droe teuh, ataupun buet bèk awak droe, awak ureueng Aceh. Tameulakèe di masyarakat gobnyan beusyahid. Pakon dot niet gobnyan. Di gobnyan watèe geubuet nyoe, lagèe nyoe geubuet, tapi lagèe nyoe balasan. Nyoe bèk beugi droeneuh, bèk na saboh weueh neuh ataupun bèk saboh beungèh neuh deungon teuk gara-gara droeneuh gobnyan. Peue nyang ka geubri lé Tuhan. Nyoe miseue, nyoe lôn lakèe. Bahkan ya Tuhanku ya Allah, meunyoe hana neubri, peue nyang gobnyan lakèe nyoe beutroh. Ka meupahala syahid. Syahid gobnyan 100% nyoe neubri ya Tuhan ya Allah. Nyoe beuna muka beuna. Sabab nyoe dua. Kon, nyan lôn peugah nyoe kon droeneuh tu. Gobnyan kon laén tanyoe, meusti tanyoe di dalam. Peue neubuet dalam lakèe bak Tuhan kon nyan jalan. Sabab pakon Bupati lôn bangkét peugah nyan, dari punca siasatan awak deungon sut aneuk mata nyan dua uroe beureupok. Ha? Padub droe awak nyang drop nyan, nyang ka mandum ngon blah jideungoe peurintah awak nyan. Dan jipeugah instruksi nyoe yue, nyoe yue, nyoe yue. Periksa tanyoe u atasan. Ho, u ateueh, u ateueh Malaya ngon Eropa meunan kira. Taperiksa hinoe ka hideh. Teuma peue ikab jibui peugah bak mabui saban cit. Nyang meusulông lôn peugah ka meunan. Nyoe pun lah dari sifeuet tanyoe. Tanyoe. Dan di adanya meutubu nyoe kampre nyang lôn peugah lôn. Peue kampre? Tanyoe na hinoe dalam lagèe bak Tuhan beupanyang umu. Nyoe tacet-cet. Dan bak Aceh nyoe, meunurot takalon peue nyang ka geupeugah diplomasi tanyoe ataupun sesuai ngon keadaan di dalam. Nyoe han tajeuet kheun tanyoe han Aceh nyoe han merdeka. Nyoe makna sidroe semua kheun Aceh nyoe han merdeka. Nyoe taeu keadaan ngon jinoe. Peue nyang ka taeu diplomasi tanyoe, makna peue taeu nyang di dalam nyoe. Nyoe. Ya, kan? Nyang keu lôn peugah, ada nyoe, nyoe, ada nyoe, ureueng nyan hana pré. Dan teudong mahkamah bukan na nanggroe. Meunyoe hana nanggroe, hana leupah tapeudong mahkamah. Ya, mahkamah rakyat keumah tapeudong. Teuma jinoe bèk tapeugah lagèe nyan. Kan jinoe meunyoe gohlom teudong nanggroe, hana leupah tapeugah. Nyoe mahkamah, kan? Nyang keuh meunyoe droeneuh meuseukana lagèe nyan mandum, dan nyoe, nyoe tatuntut. Ya. Ya, salah. Nyang keuh untuk masa ukeue neuwoe dari jinoe keudeh, dari Eropa nyoe, ka neubloe rumoh Eropa, lakèe beuseulamat bak neuwoe, bèk lam laôt. Trok keudeh neupeugah, neupeugah nyang seubeutôi jih, nyang jroh-jroh neupeugah keu bansa. Nyang neupeugah geutanyoe hana jadi merdeka lé, kapreh lé jak teuk jeuet cit. Bèk neupeugah lé eunteuk bak teuk thon keu mulai kamoe dalam. Nyoe keulinyueng teuk. Kan nyoe 2004 nyoe wah nyoe peugah. Lagèe nyang ka peugah. Dan tujuan mereka nyoe keunuli. Ka lewat, ka tinggai likot siribèe korban. Beurasa watèe bansa ka teurimong, yo, jijak u Banda Aceh, jak tunjok peurasaan, jibloh jalan, ilôn merdeka, ilôn merdeka. Keupeue dak peulikak buleh, dak tembak ka troh Jawa jak bantu lah. Keumain, keumain, keumain. Gerak ureueng ramé, kan? Nyan keuh peugah di wali buleh, nyan ka troh. Nyoe ibarat padé nyang ka lheueh geutanom di wali, ya. Ka umu jih ka kuneng, na. Ka taba sadé ngon kong, ndak ka jueng di bui, ka jikak di ulat, ka ipot di angén. Mantong ulat-ulat nyan kan, oh, keudroe, peue tapeugah jih teuma. Ilôn kira nak keu tentang dia kena neraca.